South Tripura Sabrumni Dhammadipa International Buddhist University wngkha India ni bising puila private international Buddhist university. South Asia tei ASEAN ni bising tonggwrwngni halokno bowi tongo. Tabuk jora sokpaikha hayung beremni rwngswrwngmung gwdalnani. Jotoni sai kaham rwngswrwngmung tei chwnajak thinangni bagwi tabukno admission wngdi. 2024-25 rwng bisini bagwi admission khlaijagwi tongo. BA, MA, BCom, BSc, MSc, BBA, MBA, BCA, MCA, BVoc, MVoc, BA and MA in Physical Education, Library Science, Yoga, Hotel Management, Buddhist Studies o Diploma, BA, MA, PhD. Teibo course phai tongo Pharmacy, Paramedical, Law and Nursing. Joto subject no PhD khlai mannai. Admission tei teibo kaham khe sai manna khe kokduk bai kwrwngdi toll free number 18008893522. Email admission@ddibu.in. Website wngkha www.ddibu.in.